Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Oh ha menyadi selamat lemai hari minggu au ah ketegal tu lemai hari minggu kitai mayuh amat pengawa aku mega baka nya menyadi au berasa berasa belakang din tadi nyundai ngan kediri empu kembai nusi ensera ah huh RTC tu macam macam orang ka ninga ensera iya majak kin ke mebuput panggang hahaha. Amat menyadi manggang ku tadi au ke kelawa aku au uhh bala sap uhh nuyung manuk nya meh menyadi nya utai ke kereja ka aku ah dah ah aram menyadi kitai ba tusun ke 29 kitai ninga ensera keling ngayau raja nega tasik. Ba tusun ensera serebana selampai ngian menyadi aku udah madah kita kemari emparan nyabur sebayan udah datai. Ba menua Raja Nega Tasik. Oh ha! Nyadi engka Raja Nega Tasik enda nemu. Emparan udah datai. Ngadang di Raja Nega Tasik. Huh, ni ku aku ke ngelunyu diau enggau emparan. Emparan aku udah datai. Nyadi kitai ngereja kau. Ha, nya alai dinga mah. Bekeni ku RTC ngelulu ke semua utai ba entang nya. Akai dei. Pengawa aku menyadi nadai ngawa. Nya alai tudah junau enggau kemping padi ke benung ngaga wayang kulit. Alai menyadi ah dah. Bendar tisi ketawa engka tudah nuntung-nuntung utai enda entu tak meruan. Nya iya bekenya. Din duai ditulang perabung ngaga wayang. Sapa bisi komen sehari nya bisi nyebut munyi nya. Aa nya ke ngasuh orang kena nemu diri empu ada desayat bala sida keling da baruh menyadi. Ketegal ke merati ke tudah junau enggau kemping padi ke bepantap ba perabung rumah. Pandai bala orang Panggau tu ngereja semua pengawa. Nya alai. Tudah Raja Langit mega bekenya datai ba siku achuk ke ba pegu. Datai ba siku achuk ke ba pegu tang enda berupai utai nya menyadi. Haa. Nadai nya entu alah tada achuk iya endar. Mayuh orang beribu munyi ku aku. Dini nya ulih diserap ke iya. Tang kengka ke ulih dipegai dirayuk iya menya. Keda achuk ngena nya. Nyadi tudah uncha unching enggau Penghulu Nyimbang. Sida tiga tedaren sulun ngenama keterimpu ngagai ujung menua, ngagai ujung sekali-kali kendur orang. Pandai ga sida tiga tu menyadi nusun chara sida iya. Nya alai tudah menteri ke bejaku, Oh ni maya kitai ke makai nya dah, pia ku jaku. Iya udah ngaku. Kita ke nulung nyaup. Haa bantang nya ku ninggal kita menyadi. Tudah Junau mega ngasuh apai kemping padi ngambi ilang aki jemuring ba tungkin temilah iya. Anang enda nangi orang dia laban nya ilang nya endang enggi kemping padi empu keresa bilik tuai. Meh nya mega menyadi. Tudah kemping padi ada ngangkat kilang aki jemuring. Ada nangkat kilang aki jemuring nya tadi sepi teberenyang menua nya menyadi degasak ke iya. Puh. Nyu ngenung orang meda ilang nyu bekilat-kilat. Nyu beapi-api dekilat uhh ilang nya. Haa nya ke dipeda emparan. Ari atas langit nyin. Iya madah ke empu kala meda utai baka nya. Kati ku enda kala deh, Junau kala mansut ke nya begulai enggau iya. Nya alai. Ada mupuk mega tudah nama nya tadi kemping padi ngelawa ujung sukut rumah panjai da mekechit yakin ka orang ke nyunda ngadang degasak ke iya menyadi nyu tebelenga orang. Empa pemayuh ra dia nyu baka semut. Nya alai lebuh iya ke datai ba ujung belayar rumah nya ke perabung mua ari sepiak ulu menyadi. Dia deh tudah Kemping Padi. Ada lu ngangau nyeru ngelawa langit. Nyu bepembup bapul pending orang deh gasak ke iya. Mai nya mega menyadi tudah Keling ada muka karung iya empu. Buka megang karung kitai tu maya kitai betachah bepantap pia ku tudah Kemping Padi. Manjung ari tulang perabung menyadi. Nya alai meh nya mega ada betachah sida iya menyadi. Nya alai ninga Kemping Padi ke udah bekenya semua orang ada nyerarat bala orang menyadi deka ngasak ba Kemping Padi. Nya meh tudah Unchau Unching mega ada nukar diri Pengulu Nyimbang mega bekenya ngena tubuh sida iya ngasak ke orang kena ngadang mua ari ulu. Tudah Keling. Iya mega menyadi nangkap penangkap bala orang nyadi iya. Tar tachah ke sida iya ama ama amat. Empa pemayuh orang menyadi amat nyu enda nemu ku agi. Bebalut. Apu tudah Raja Langit ada nerebai kediri menyadi. Terebai tudah Raja Langit. Iya lalu nikau ke semua jarum tulang ke bisi nya tadi ngagai bala sedadu ke bukai. Tang mempa mayuh orang bebendar amat mih nikau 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 ke jarum nya menyadi bisi nya kena bisi nya enda kena meh pia deh ko jaku. Nya alai nyu ngenang ke anak antu runyam. Nyadi iya udah ninga darup orang ke bepantap. Ari jauh iya segi udah ninga panjung bala orang ke betachah ke belaban ba menua nya. Apu pia deh ko jaku. Enggai nyadi enda jampat aku nulung sida iya, pia ku iya. Nya alai lebuh ke natai ke diri empu menyadi dia da anak entu runyam ada betukar tubuh iya mali diri empu naka iya pemesai. Iya laban ke enda beguna ke ilang enda beguna ke pedang menyadi aa ar tangkap meh siku da pangka ke tangkap siku da pangka ke iya mega. Nya alai kitai ngenang tudah emparan. Lebuh Emparan ke datai ba endur nya, iya sigi udah ninga nyawa aki Kemping Padi kelai-lai madahka nya maya sida nyerang numbang. Tang iya menyadi enda dulu nyerang. Iya meratika ari jauh. Depeda iya semua utai ke nyadi lama Emparan bediri. Laban iya ingat ke chara ingat kediri empu. Sida aki enda nemu iya ngenatai kediri empu gia pia deh ku jaku. Nya alai iya empai lalu nama kediri empu nyerang numbang ke menua nya. Lama Emparan bediri. Nya alai lebuh Emparan ke bediri dia dia merati ke tubuh berapa iku ke ba pintu kuta menyadi ke benung bejaga. Ada mekecit tudah emparan tangkap eh siko menyadi tertempalung ke tudah emparan. Peda tada meredup. Ninggang batu besai sigi dan palung ke tudah emparan. Ada ngeliat tubuh nya peda ka ngangkat ke terimpu baru. Enda liat mega tudah emparan nyau mega kecit Baru nangkap siku nya ke ka ngangkat diri empu baru. Ar pangka ke ba batu. Dah iya ngereja ke siku nya menyadi. Nya meh bala orang bukai ke meda iya ngereja ke nya mega napat ke tudah emparan ba luar pintu kuta. Reti nya tadi endang bisi sedadu. Ba pintu luar nya, sida keling betachah din dalam nyin tang emparan diatu ngelaban orang ke ba luar pintu. Bisi ketubuh sepuluh belas iku menyadi tada mansang ngagai iya memagang. Maya nya emparan empai mansut ke nyabur iya empu. Engka nya kena iya sais dulu mega menyadi. Enda nyelah baka nembiak ke PJ ba sekula dah kena meluh kisi. Au. Ha. Ada mansang mega orang nya menyadi ka mukut tudah emparan. Tadela ke emparan orang nya mukut iya, bediri iya menyadi. Mansang siko bukut peda ada engketik ke jari diri empu. Empu pia ku jaku. Mansang mega siko pekenya ka mukut tubuh emparan. Peda ada ngitik-ngitik ke jari diri empu mega. Nyu asai ke mukut batu sida mukut tubuh emparan. Baru sida nemu. Anak guai emparan guai mansut ke nyabur diau. Ha. Enda entu nyamai dinga pama di mansut ke nyabur di dulu. Ha. Nya mudah nya menyadi. Orang ke bepantap ba dalam kuta di enda nemu ku agi. Ooh, manjung bala sekeda. Hah. Tang tudah emparan. Tangkap iya menyadi endang sengeja deh satup ke pala bala orang nya. Diperekuh ke iya mega dicekak iya macam-macam chara iya. Nya menda liat pengelama ke ngelaban sida ke ba luar menyadi tada deju ke memagang sida nya. Huh. Dini daya ulih ngelaban emparan. Eh kapa ku nyebut nya menyadi. Huh. Kita ga nemu pengering tudah emparan. Nya alai bala sida uncha unching ke mua ari ulu nyin. Uncha unching ngulu nyimbang. Ar melayang nerebai kediri empu menyadi. Ar titi sida pala orang bukai nama kediri empu betengah-tengah bala munsuh. Dia muncha ada nyeru ngangau ke ilang nerabang kumbai iya. Peda ada mansut kediri empu ilang nerabang kumbai ari langit menyadi. Enda melayang nerebai kediri empu ngagai tapa jari tudah uncha. Nya muncha ada nyatup bala orang nya dia enda nemu ko agi. Amat yu ke tepak pala orang menyadi gasak ke tudah uncha. Pia mega ngi tudah unching laban ke ngena ilang apai iya keling Rasin Ading ke gaga ari besi kuning menyadi enda nemu ko agi nensaya tubuh tudah unching nerebai kediri empu mega laban iya endang segi tai berantu. Em. Kadang kadang betikau ke ubung emas sereta tangkap dia tubuh sepuluh depekuh ke menyadi pumpung nya mega pala. Orang laban kena nemu nya kanak orang Panggau. Sigi pedis sida ka ngelaban bala unching-unching tu. Tak empa pemayuh. Maya nya mega, tudah Junau semalau lemai laban ilang ke udah dikena apai iya. Iya tu tadi menyadi nangkap semua orang. Ilang orang dikena iya peda tudah Junau kaki enda nemu ku agi enggau jari iya ngelaban orang. Kadang derebut mega senyata orang, kadang deleka kia ni ke debukut, ni ke ditempap. Kiba kanan tudah Junau menyadi. Bebendar amat ngelaban orang. Ba mayuh orang, lalu empai dipeda dini endur Raja Naga, tang baru sedadu ke deka laban. Bala sedadu nya bebendar ngelaban menyadi. Atai mutai pia ku jaku. Nya manah tu runyam. Tangkap siku telan, tangkap siku telan menyadi mayuh amat orang telan iya. Nya menyesegai perut anak Raja Runyam tu tadi antu Runyam. Nya mia lalu nuduk kediri empu. Apu pia ku jaku, salah amat aku tu. Nya nyepi perut diri empu ke bangat kenyang amat, pia lalu nuduk kediri empu. Enda dapat agi nulung sida aya iya. Pia mega Raja Ribai menyadi. Keterubah rubah iya Raja Ribai dipeda bepantap ngelaban orang. Bebendar amat. Amat berantu ga Raja Ribai tu. Ada mengkechit tudah Raja Ribai ke tanju orang menua nya. Iya nachah ke orang ke ba tanju. Amat tanju teguyat rumah panjai orang nya dekasak ke iya. Oh, dan saya tubuh aki Ribai wai. Enda nemu ku agi ke laban segi tekah ari orang menua Panggau Libau. Madi nyemuring gading. Gila gundi sepit api. Enda nemu agi aku. Nya tudah Keling ke beratika Raja Ribai ke benung nyatup orang. Pengulu Nyimbang mega bekenya. Enda nemu ku ngamuk orang menyadi. Nadai dipeda gamal Pengulu Nyimbang. Semua darah magang ba tubuh Pengulu Nyimbang. Hah. Nyu baka ke denselup. Tubuh Pengulu Nyimbang. Au. Ha. Nyadi tudah emparan endang tak lalu bedau. Nama ke derimpuk pintu kuta. Laban iya tu tadi munyi ku iya mah ngingat ke jaku. Enda tau mungkal nanjar dulu nama enda madah nanya ngagai aki iya dulu. Nya alai empa pengelama orang ke udah betachah belaban. Tenda alah ditangkup sida empa pemayuh orang nyadi. Tudah kemping padi mega bekenya. Nyu baka semut orang niki ke perabuh ngelaban iya. Taja iya ngena ilang aki nyemuring. Tang mu orang enda nemu agi aku. Berantu amat. Bala Raja Naga Tasik tu enda nemu ambis. Apo mati siku datai mendua iku, mati dua iku datai meniga iku menyadi enda nemu ambis dipeda. Sigi amat jaku. Nama nya tadi Raja Kenali mayuh orang. Laban sumpah Raja Naga Tasik tu menyadi sigi bisa. Nya alai meda baka nya dia tudah Keling lalu bejaku enggau Kemping Padi. Aka apo. Merinsa amat kitai tu aka. Nadai alah laban kitai tu. Amat mayuh tu. Ukai tulang patut disabung kitai. Ukai baka tu. Pia ko tudah Keling. Bah baka ni ko tua dah. Nya meh menyadi. Meda baka nya, dia tudah Keling lalu bejako enggau bala anak iya bukai. Bebali baru kita pia ko jako ngambi orang enda ngelala musin keterimpu baru. Melit keterimpu bala munsuh. Aku deka enggau apai kita deka mali diri empu ngambi ke tangkap orang. Nya meninga munyi nya menyadi junau semua. Au uncha unchia mega ada mali terimpu baka sedadu bala raja naga nesat keterimpu sebelah orang nya menyadi ngambi kena dikelala orang. Maya nya mega menyadi tudah Keling ada mengkechit ke perabung kin. Nya meh Raja Langit mega bekenya mengkechit ke perabung. Ninga Keling ke bejaku munyi nya. Enda tau enda ulih ngena tulang. Enda tau enda ngena utai bukai ngelaban. Nya alai menyadi tudah Raja Ribai mega bekenya. Datai sida ke betulang perabung dia tudah Keling. Iya lalu malik ngagai bala orang bukai nya menyadi lalu ngangkat ka ilang aki jemuring ke terebut iya ari jari Kemping Padi. Dia iya lalu bejaku munyi tu. Bala rayat Raja Naga Tasik, kami empat tu endang sigi munsuh. Aku, Keling Gerasi Rading Bujang Berani Kempang, lalu tu aka aku Kemping Padi. Tu Raja Langit, lalu tu mega kita ngelala Raja Ribai. Kami nyerah kediri empu, minta tangkap kita. Kami alah, kami alah. Meh nya mega menyadi sida Junau. Uncha enggau Unching, Pengulu Nyimbang enggau anak Raja Runyam keterubah iya ninga jaku ari Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang madah kediri empu alah ba menua munsuh. Nadai kala dalam pengidup sida iya ninga apai sida iya Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Madah ke Empu Alah lalu nyerah ngagai menua munsuh. Dalam ati sida betanya-tanya, Kitai tu benung belaban, nama alai apai ngambi jalai ke baka nya? Nya ga dikira tudah Uncha enggau Unching. Tang ai nyadi delaban laban Keling ketuai sida iya empu. Nya alai, pemutus jaku Keling ke munyi nya enda disadang sida nya menyadi. Lalu meh nya mega sepi ada berenyang semua utai dia. Bala sedadu Raja Nega Tasik empai nangkap bala sida Keling tang sida udah teketu. Sida nyepi tanah berenyang pia mega menyadi malih sida iya ngagai luar pintu kuta. Dia sida meda utai beapi-api. Mai nya mah dedinga ada nyeru tubuh siti ke bejaku. Kekala dedinga sedai jaku tang empai dipeda tubuh. Sepi sida iya begetar menua nya ada nyepar kilat mangka ari luar pintu kuta. Meh nya Junau semalau lemai lalu merening ngagai kilat ke mangka ke beapi-api. Kemping padi mega baka nya merening ngagai endur nya. Semua orang tekenyit magang. Tentu meh orang ke manjung nya ukai orang ke sengapa. Yah, mupuk dulu ku menyadi au ninggal kita ba tusun ke 29 naka tu dulu. Kitai ka nemu sapa orang ke manjung ngasuh tanah berenyang. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih.